Kebeli Pibaro Shagatuk Kubor Jini Kedong Bosco Media Network. Kimat Bokong San Mentaka Seni Kilong. Rai Kesorkar Banyak Syakmat Ikajimraki San Hosnem Kejela. Tang ketika Bekajinding Mas Kebalak Banyada Nagajin Sapiang Uknyang Jinpang COVID-19 Ong Umentri Rangpa. Tuit Kipat Ba Ban Pej Ikaflim Kapa. Bat Shim Mentaka Mixed Media Art Crew Dekijindro Dur Kenro Ban Penitenat Ikashnam Long Song. Bat Mentangin Pashigi Kubor Bakam Banyak. Umentri Rangba Kejelau Konrat Kisang Ma Mentakasni Ula Kentui Kipat Ba Bikin Shim Kia Banyadai Ladi Dak Bashim Ketika Bat Bikin Bud Berkini Ki Kendron Kakot Kekia Banyada Nagajin Sapriang Jong Kenyang Jinpang COVID-19 Hakadur Jong Kenyang Jinpang Delta Bat Omicron Habakrena Kilak Tapai Kubor Umentri Rangba Ula Ong Bakasorkar Kepersyang Ban Pendiang Ye Kijaka Sumar Nampang Kenang Banyarap Ye Kipat Ba Lada Kumnu Kejur Kani Kajin Sapriang. As of now, we of course are seeing the numbers rise, but as we have been mentioning earlier also, that it is important for the state to ensure that we are looking at now the hospitalization rates and the people who are in the ICU and people who require beds and the hospital beds. So therefore, we are going to focus on that because we are seeing that Omicron is not, or the current wave, whether it's Delta or Omicron or a mix of both, we are seeing that the hospitalization rate is not as high compared to what it was in the last wave. Kekenhon Pathai Kubor Kinong Dro Dur Kenro Balatik Kum Ka Mixed Media Art Crew Kalay Smok Tilang Bat Kenong Mensong Ban Penitenat Yakashnong Katao Dekijin Dro Dur Kenro Jampi Kajing Tmujong Kani Kalong Bakashnong Kakwa Bani Shimenta Hakajing Yakop Le Kud Le Suba Bat Penitenat Shnong Meghalaya Cleanest Village Competition Balapalong de Kesorkar Jilla Banraki Yakajingdap Samposnem Jongka Jilla. We had artists Jonkani Kenhun Uba Oliver Wendell Lindem Ulaytu Bikini Kijindro Dur Kenro Kipin Palang Bakum No Kipat Bat Kide Bande Kot Bat Pin Itanat Yakashnam Katha. Uni Unong Dro Dur Ulaong. Tadi nama Meghalaya Day bakal ada Samposnem. Kita kini competition beautification but cleanliness locality competition. Ni ai kini kita jingro kini scenery kini dustbin kini hotel lagi dustbin lagi itu punya dustbin pasar banyak ni pakai tempo baru di logo Samposnem nomor satu jing laki Samposnem jangka Meghalaya Day. Dengan nomor song kot yang ini kan bangin ya dia ini art installation. Ubay ni Kidukot Jongkaseng Ubenestra Marak Ulaytu Bayaki ni Kirong Lawan Ra Nado Germany. Kilong Kibala Bansha News La Ukria Bat Kajimshit Kakang Jongkaseng. Using our for the fillings we use exterior Asian paints and for the detailings we use these spray cans. Like some of these are gold. These are all international cans. Like we don't really get it here locally, so we have to order these cans. These are Molotov, these are Montana, and these are gold cans. And these are pretty good. They're of the best quality and they last really long. Yeah, many of the people, passers-by, they really appreciate the work that we did. And they support us also. They also support. Hakani ke Kintiru Kawai ni ki film Badang Yat Minta Habiju Cinema Hall Kabala Ai Kerteng Kapap Bat Bala Direct Doba Kit Grina Nongrum Kalalong Kawai ni ki film Babon Biki Pat Ba Kanong Ba Kila Let Ban Pet Bat Group An Ai Ke Jingkershan Jongki Habaya Kren Bet Kinong Shna Kani ke film Kila Ai Ke Jingkublay Bakar Pangi Kinong Kershan Bet Kinong Wan Pet Hakani Kisni Lem Bat Kisni Ki Bala Der Nakalian Kila Pathai Kuboru Kila Yok Ban Ukren Bat Kat Tukat Ni Kiriu Pat Ba Kibalawan Ban Pet Yakani ke film Kalau ke bahasa Matanak bangin tip yang seperti Pat Ba di film kasi bangin dah continue ban pedi yang ke film terhadu ka apa kira jom tahu kenai ni yo kebor ki bahasa Matanak hadu kata ba kidon ki ba om ba ka film ki dialog ki biang tha nantar ka film ka biang tha andre ki dialog anu bi jan borok ki sin kilo ki bahasa Matanak Pak mereka jingi jengate ngai i bagane film kapap kadai sya ta film ka ba tenap mat ka basong kaya sya do kata bat kene ka film ka airu sibun sneng ya umia ki pun sama lani ki bala hela san ju Lai ni depan dan kata ka bromwan ting deba kam deba mensu ong ba
tambah yang pohu ni pohu hai su lek kat sebagai mon kata kalau ke Cimakala kumbala kumbang yang ada ni mentang untuk film tawan Cimabe ba dia Kelam kawai ru di ai muslim ban ni kat par ya ki pabun ki balang bagi soha bagi man pet mo ya kan film nama hang ni kabun kecing seneng kecing mentoy bat kecing yo jina ya kai mo ka ta ya kecing berat ya ki menang kesalah di kami tak ka yang kasong ka babun ka bentang kan yang aja seneng matang kapan suatu bat ki bon pet du ladang susah ka kerteng pap babun ingin tapi pangkan dari ladang dengan pek pat dia kan film dalam mat bisutu kai ka jemut jong atuk pap tu kan Hinin kesni ke kendai teri ukelalan buat arjar arpoar keseng samna lom pedeng unit ke baha kesi Paul Parish apa Shillong ke laraki ke Jubilee Rupa jangki ke pangjong ke program kelong ku kun dupin kemenyeledi kat bakot la ke board but doai ke jingterwa ki bahok hau trai balashim na kita usira ke lenong ke bakat sa berkot ke bakat we les dangai ke nikes ni da kemas bukoi dah ke bau parish priest su Father Paulus palamatam ulalong unong nyarang ba jang kemas harangkat ke jingadon lang MDC ke than uba Ronnie Willingdo u MDC Kalaban Mauprem constituency uba Mitchell Wankhat ki rekod jangka parish pastoral council ki samla bat ki pat riamen kalum pedeng unit Lepen kut jing rakhi di program beper bat buat root de jing sam khusnam bat jing penhiar no ya kalama Jubilee Rupa do MLA kathan uba Hamlet Darling Bantaki tu ki kubon ni lapoi shikabakun tat hadu bagi nation biang kuble shibun